마타이 스마니 코트마카함 서요다니 서트로니 아트라퍼 능 엄빠스 덩프로 무캉 슈디 buknayo thok phuldi jisu kriston bini sagrirok no saka nung obas tong pro bahai ke tongnai mukha ko sumrok khai tongyagoi mok jakhe tongyagoi nung obas tong pro mukhang sudi ni saw ni mukhang no kusum ke ton di ni saw buknai rok thok phuldi nei bini sagrirok no saka haike nung obas tongo hnei boi sawoi manglak jora hinke borok rok obas tongo hnei no sawi manglak bahai ke hinke bini mukhang rok se kusung buknai rok thok phulja hinke daily abo hai tongmani abo hai ke tongo hinke borok no sawi manglak nukjagya nufa simin sawoi man ano apro hinke nukjagya nini nufa kaitor simin se no sawi manai jorago borok rok no rumoi manglak nung obas tongo nei haike nung tepsa khe klai mano nukna nufa no sokarnai apro hinke tepsa khe jesuk no hani afa nuknai no jorago afa kaitor no apro hinke sokarnai ni saka